Geukée sampoe uroe nyoe, Rabbana zalamna. Mangko imum ka keunan, di kamoe-kamoe ku dakwah ka keunan jih. Rabbana zalamna. Mai droeneuh ku dakwah kamoe pi peugah sagai, Rabbana zalamna. Mai kamoe ka keunan droeneuh ho lé. Ka keunan jih mandum keunan. Geutanyong lé Pak Bupati, na ureuëng luwa lah. Hana lé ka keunoe mandum, Pak, Rabbana zalamna. Peue Rabbana, Rabbana zalamna, hana sapeue buet sapeue lé dua. Meunan-meunan ta introspeksi diri nyoe, mandum nyoe hana salah. Ilong péng 13 miliar baroesa, jak cok pulang, hana keudeh cok. Keu pulang, geuseuôt bak waki, keu waki, kah, hana pulang, keu pulang bak droeneuh kan pulang. I waki wuju bak sekda ju droeneuh hana ba péng, ikée, oh, bak peurumoh keudua ureuëng. Jok pulang. Igoe nyang pi bak Pak Camat, Camat pulang. I Camat pi ho, mangko uyuek geuchik. Geuchik, geuchik, pulang, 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 pulang péng masyarakat. Mandum pulang-pulang, i masyarakat baru ma, ya Rabbana zalamna. Ya, meunyoe tatem peugah droe salah, tapi uroe nyoe karena hana tatem peugah salah, tanyoe tapeusalah pejabat, pejabat, peusalah, pokok jih saling salah menyalahkan lah. Maka watée hana tatem peugah droe salah, meugabuek tu. Rumoh tangga tanyoe meunyoe tatem peugah droe salah, na rumoh tangga. Hana, dua lakoe teungku meunan ju teugom ju jaroe lakoe. Bak meunan peumeu'ah lôn, Bang. Lôn salah ngon droeneuh, Bang. Peue salah, Bang? Lôn selingkuh. Ngon soe? Awak Banda Aceh. Pak Kaduri, Pak Imbok. Bak Facebook, diimbok ku teungoh malam, Bang, tapi hai kuteun itanyong sayang, lagi ngapain? Sebab sifeuet tanyoe ureueng inong, teuka lheueh tameukawen hai kon mandum, kan? Teuka lheueh tameukawen, nungku nyan watèe itanyong lé agam laén sayang, sigoe ikheun uma meuthon deungon. Sayang, lagi ngapain? Jangan terlambat tidur, nanti sakit. Jangan lupa makan. Uma, masya Allah. Nyang sigoe tanyong jangan terlambat makan. Uma perhatian banget. Masya Allah. Nyang sigoe tanyong jangan lupa makan. Nyang di rumoh nyang cari makan, nyang jak u laôt kahi ka tron Thailand. Jangan lupa tidur, nanti sakit. Di rumoh nyang beli tempat tidur, ka lagèe hi moto meu tulak. Sigoe ikheun sayang di gob uma tinggai. Nyang keujeuet tanyoe nyang ureueng agam nyang keunan na peurumoh. Nyan tatéh tanyan sigoe-goe, téh tawoe gu. Hana peue memang bak phon malèe deuh. Cit malèe. Teuma teungoh-teungoh malam phon malèe soe deungoe. Tatéh ju sayang, buka pintu. Ureueng inong nyoe hantom takheun sayang. Sigoe takheun sayang. Uma gu, lagèe lintah keunong bakong. Masya Allah, beda banget kan. Baik, yo, ada takheun-kheun, tak kenai ke dia, kan? Ya, bukai lah, ho ka trok cerita. Ban tamengadu, ya Allah, bang, neupeumeu'ah lôn, bang, lôn ka selingkuh, bang, ceh lakoe ka treb ka. Lhèe buleuen ka meurumoh watèe lakoe ka. Ih, lakoe ka ubit haba nyoe. Até hai peurumoh kupeuneumoe droeneuh, geutôi lakoe ilôn pih lagèe ka. Mai droeneuh ka treb kèe ka nam buleuen. Bang neupeumeu'ah lôn, ikah pih ka peumeu'ah lôn. Ilôn bang bèk lé, ikah pih bèk lé. Meunan neupeumeu'ah. Kamoe awak. Neukalon. Kamoe amoe ka gèt. Hana gabuek. Tapi pakon gabuek rumoh tangga tanyoe, nyang keu nyan masalah. Ban woe lakoe lam mata peurumoh tanyoe. Cit inong meujeuet tangui hai. Hanjeuet tangui ba. I peurumoh pih geutanyong, hanjeuet tangui, hanjeuet tangui. Mang bah aneuk miet ka jeuet tangui. Nak kalon. Cit salah droeneuh. Oh, bèk ka salah kèe, salah kah. Ikah ban saboh guru kah nyoe pakèk. Hanjeuet pakèk ba. Ka 20 thon udép jeuet pakèk. Tu'oh lé peurumoh, droeneuh salah, kah salah, droeneuh salah. Bujak-jak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Ci neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik, i Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai maksud lôn teungoh buat surat goe, hana habéh deungoe lôn. Droeneuh cit galak that meupakè lôn ngon Geuchik, kan? Kan? Poh 3 malam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Budak Pak Geuchik buka pintoe. Waalaikumsalam. Beuna pakat. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh. Karena droeneuh selaku ureueng tuha. Jadi sebagai lôn hormati droeneuh Pak Geuchik. Hormati Pak Geuchik. Poh 3 malam Pak Geuchik, hormati Pak Geuchik. Meunoe Pak Geuchik, lôn jak peugah nyoe inong lôn hanjeuet meunoe pakat Pak Geuchik. Beutôi lé peurumoh mak peugah nyoe pakat. Ka hanjeuet pakat keupeue meukawen ngon lôn. Maka han meukawen ngon tiang Telkomsel awai. Ini Pak Geuchik soe lôn. Cit tok salah jih. Oh, bèk na salah lôn, Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droe. I Pak Geuchik kamoe manggu. Dah nyang beutôi. Kan lagèe juri main poli kan, nyang sumi keunoe, kan sumi keunoe. Dudoe geusot, geusot Pak Geuchik. Seungab, geusot lakoe. Salah droeneuh Pak Geuchik. Aku pap ku salah kèe. Lakèe meusikrek kalau peugah haba ka talakèe. Nyoe awak kah bèk lé taba bak Kapolsek, bèk taba bak KUA. Kiban cit bak cit tamita GLM lam punggong taculok bandua. Karena han tatem mengaku droe salah, maka rhot keu salah gob. Nyan keuh nyan tugaih tanyoe. Droeneuh nyang jak bak dakwah ka mita salah teungku dakwah sagai. Woe inoe peuék bah pé, eu lé nyan komen mita salah teungku dakwah nyan keuh nyang buet. Nah, uroe nyoe kon tajak mita nyang beutôi nyan, nyan maka salah gob-gob. Pajan dan teuma ureueng beubeutôi that-that. Hana ku malaikat geutreun geupeugah keu keuchik lam gampông tanyoe salah sibat tanyoe. Malaikat geupeutreun di Tuhan keunoe teutap salah, malaikat tateunak tanyoe. Ha, bakai tanyoe uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak cerita bunoe, Rabbana zalamna. Rupanya ngon Rabbana zalamna nyoe, ha, hasé engko. Nabi Adam bunoe, Rabbana zalamna nyan hasé teupeu. Teududoe Nabi Allah Adam geutamah teuh doa nyan, tawasul kheun nyan. Nyoe kheun ureueng beuet tawasul, geutawasul Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, yo, cawiek bak Muhammad jadi. Nyang keujeuet watèe meudoa tanyoe kan meucawiek-cawiek keunan ku. Ila hadratin Nabi ya, taneuk meudoa keu ma teuh. Taneuk meudoa keu syedara teuh nyang ka meuninggai. Dak boleh tameudoa ubak Allah langsung keu pakon han, keunan keu ureueng meunan. Tapi pakon cawiek ho laén lé. Ila hadratin Nabi, keu Nabi lé. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya wal mursalin. Ka anbiya-anbiya dan mursalin, ureueng rasul-rasul tu. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ya, kita baca doa jengku kan? Ha, kepada malaikat ni kala. Ha, wa syuhada'i wa salihin, keu ureueng-ureueng syahid dan macam tu. Alheuh nyan summa ila ruhi sahibit tariqati, nyang po tarekat nyoe. Wa ila ruhi ahli salsilati, nyang po salsilah nyoe. Ha, alheuh nyan wa ila ruhi man ajazani, nyang peuijazah nyang jok nyoe keu lôn. Ha, baru wa ila ruhi pulan bin pulin, Al-Fatihah. Nyoe keu sangkot-sangkot ilèe. Akhé tanyoe kirim surat keu Jokowi. Tanyoe masyarakat biasa kirim surat keu Jokowi. Peugah dinoe tuléh pasoe lam amplop baju langsung tuléh kepada Bapak Jokowi, "Tolong ya Bapak, saya ini perlu sekali ini. HP udah hancur ni, nggak nampak lagi ni." Neukirém HP saboh, neukirém dikeudeh keu Jokowi, trok surat. Ci neuteh, teh hana buet, mubuet tiga kan. Maté mama ni, maté Jokowi hana trok surat. Tapi pakon kiban cara, ureueng nyang meuturi ngon Jokowi lé sangkot keunan. Na pejabat daerah, ha, tembusan Pak Camat, tembusan Pak Kapolda, tembusan gubernur, baru kirim surat keudeh. Na tembusan. Maka tanyoe lagèe nyan. Nabi baca doa, langsung baca doa. Tanyoe kan Nabi, umat Nabi nyang paléng akhé keudeh. Cawiek ilèe keunan, wa ila hadratin Teungku Pulan bin Pulin. Jak meudoa keudeh bak kubu syahid lapan keudeh. Ikheun lé awak nyang kon ahli sunnah. Peue buet keunan meudoa bak kubu, hareuem meudoa. Peue lakèe bak kubu, lakèe bak Allah. Kon hai bangai hai, kamoe kon bak kubu meulakèe, meuyak sangkot droe bak kubu karena nyan ureueng gèt. Pat tanda gobnyan ureueng gèt, gobnyan syahid. Keu tanda ureueng gèt ci neukalon gobnyan. Ureueng syahid lapan nyang pat di Tambu kan, Samalanga kan. Aci neu. Poh, oh, kudeh buka. Oh, kudeh kam balik. Dalam ho arah timu barat ni. Ka, ci neu ti ya, ureueng syahid lapan nyan tanda ureueng gèt. Jameun geumuprang, geumuprang geujok nyawöng geuh keu Belanda. Itimbak gobnyan lé Belanda, nyan tanda gobnyan ureueng gèt. Oh, teuh lheueh maté gobnyan gèt. Pat tanda ureueng gèt lom. Ureueng ka maté mantong jeuet meuseudeukah. Nyan ureueng syahid lapan nyan, nyan ci neujak neudong, nyan inoe jeuet siran woe ngon lôn neudong ti nan neu-eu nyoe moto jidong, moto ijok seudeukah. Keu soe jok seudeukah? Keu gobnyan na céléng nan, ipasoe péng lam céléng. Ilôn pernah lôn kalon ureueng sôk, luweue puntông itreun. Aléh Cina, ku idong cit moto nyan, yak trok yak pasoe péng nan doi beurangkat ku. Nya, meunan. Nyan péng kan miliaran péng gobnyan kan? Keu soe jok péng? Keu gobnyan. I gobnyan na geupakai bak lapang geuh. Ndak meudeh keu lapang geuh, keu tajak nyoe ka rab bel he miliar péng nyoe, ho taba péng nyoe kan. Tapi kan peugöt meuseujid, peugöt musala, peugöt dayah, seupôt péng-péng gobnyan. Nyan, i gobnyan lapan geuh ka maté, ék geupeugöt dayah, ék geupeugöt musala. Itanyoe udeb dalam gampông meuseujid hana lheueh-lheueh, maka gèt gobnyan nyang maté ngon tanyoe udeb ngon. Itanyoe, nyoe saboh meuseujid nyoe lhèe boh gampông, peuet boh gampông, kadang keunoe woe, keunoe woe, hana lheueh-lheueh meuseujid nyoe, hana lheueh meuseujid. Lapan peuet boh gampông hana lheueh lheueh. Itanyoe lapan geuh lheueh peugöt meuseujid peue nyang na. Maka gèt gobnyan. Itanyoe na nyang sampai mulai phon udeb kriet sampai maté kriet. Na ureueng gak manah bak aneuk nyoe maté lôn aneuk meutuah. Kubu keuh inoe, lampôh inoe bak sagoe nyoe, inoe, inoe keupeugöt. Tanyong keupeue droeneuh kubu lam lampôh, bèk ipeubloe lampôh lé aneuk, sampai trok maté kriet gala, lempah, nyang lempah lam laôt tadi. Bèk meunan udép, maté ho nyang iba-iba keudéh. Nyan na. Tapeugah bak aneuk, meunyoe ka tem ka seumiyueb pat nyang meurumpok. Adak jih cit lam kawan ramé-ramé aneuk meutuah ka seumiyueb lôn. Ka eu bak kubu nyang ramé-ramé keunan. Na jibaca doa, inoe rumoh hana rab até ku, keu kah cit hana rab até ku. Pane na, ka teubiet sagai kaya toh ék keudéh meuteungoh malam. Nyang keujeuet tanyoe ka ngon doa, na doa ureueng baca doa macam. Nyang keujeuet tanyoe lam kubu kan geupeubutoh jaringan lé Allah. Trok bak jaringan HP hana fungsi keu ureueng lam kubu. Hana fungsi, ya aneuk teuk. Meusti udép jaringan HP. Watèe maté ka peutakheun bak aneuk, "Aneuk, HP lôn iPhone nyan ka pulop di jagapan aneuk meutuah." Ya, sayang ku that keu HP nyan. Tapulop di jagapan, trok di lam kubu, teungku teungoh malam ka po lhèe meusijuek teuk. Watèe sijuek teungku tatelepon aneuk rumoh, kring, tatelepon. Na jaringan meusti kan? Meusti tamong ku, kring, tamong. Bayeue lé aneuk teupoh lhèe, bayeue mak panggilan nyoe. Ka paloe peue poh lhèe geutelepon droe. Ijép cok lé aneuk. Oh, beuhe that aneuk cok ju. Puang cok. Kiban mak? Toh lé mak aneuk sijuek that. That leupie malam nyoe aneuk kudoa aneuk. Ka kirém ija, ai jak limbot kaba ju keunoe aneuk. Isoe lé aneuk, han kujak keunan mak. Kusoe lé mak, meunyoe han kajak jak keunoe, kujak lôn keunan jeuet. Bèk jeuet. Ya kan? Tanyoe han tajak jak bak gobnyan, gobnyan han tabi woe rumoh. Soe nyang ka bi woe rumoh poh lhèe malam ban meuninggai keunoe jeuet. Ah, takeuwoe. Ha, ni kan. Maka hadirin yang berbahagia, geuputoh jaringan nyan lé Allah kecuali ngon doa. Mak aneuk pih hana meudoa. Maka enggak bak kubu ramé-ramé deh. Na ureueng malém deh meudoa kadang. Na aneuk miet beuet inan lam kawan nyan. Ya, beuna. Na ureueng jak baca doa singoh. Na nyang meudoa geutanyoe. Ya, "Wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat." Ka rhoh meurumpok geutanyoe. Nyang keujeuet meunan ju. Bèk nyoe lam lampôh droe ju kubu. Kecuali pimpinan dayah. Inan ureueng beuet du. Reutak tanyoe pimpinan dayah teuka, tapuwoe kan bah lam kawan ramé keudéh. Bèk sampai nyan beulat lampôh droe aku, bèk ipeubloe lampôh. Alah, meutuah beuh, sampai maté kri. Ka jiubah ka nyan. Bèk sampai ka tuha mata kai sot. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geuho geusangkot. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh watèe kheun ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teumpat aras? Bak langèt nyang nan teumpat langèt keutujôh? Langèt keutujôh, paih ateueh langèt keunam. Rupanya aras meugok-gok, aras meuhayôn, aras meuguncang aras. Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Hai Adam, pat katuri Muhammad, wa lam akhluquhu, padahai Muhammad nyang gohlom kupeugöt. Nabi Muhammad gohlom geupeugöt. Karena manusia pertama geupeugöt lé Allah Nabi Adam. Padahai meunyoe taeu ikheun lé aneuk miet, sikati Nabi dua laksa, peuet ribèe beutapeucaya. Na nyang peugah meunan peuet ribèe. Na nyang kheun lom meunoe, 124 ribèe panghulèe dum manusia. Meunyoe tapeugah 124 ribèe, bèk tapeugah peuet ribèe lé. Meunyoe meunan teungku Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala, meunyoe 124 ribèe nyan, ka keu 124 ribèe nyang sa nyan, nyang terakhir nyan Nabi Muhammad. I Nabi Adam ngon nyang terakhir nyan meudoa. Padahai Adam, Idris, Nuh, pakon geulingkeue nabi-nabi laén ngon nabi akhé meudoa. Ya, maka geujaweueb lé Allah Taala, "Wa lam akhluquhu," gohlom kupeugöt hai Adam. Jih gohlom kupeugöt, keupeue ka kameudoa ngon nyan. Ha, "Kaifa arafta?" Pat katuri teuma kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. Ha, "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe geupasoe roh lé Allah, roh iék dari lipat teuôt, ikeunoe boh putéh, iék piôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, dari dada iék keunoe bak rukung. Nyang keujih teubiet roh tanyoe lagèe. Watèe trok roh keunoe bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," lôn beuet ulèe. Geubeuet ulèe Nabi Adam. Watèe meubeuet ulèe, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Nyan, nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah nyan tuléh la ilaha illallah mandum ku, la ilaha illallah. Bak pintoe syeuruga pih na meutuléh la ilaha illallah. Nyan gunci syeuruga. Maka, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah," Meunyoe teuh akhé meuteumé kheun la ilaha illallah, cit meubuka ju keudroe, pum, teuhah syeuruga. Nyan, dakhalal jannah, tamam syuru. Ya, la ilaha illallah nyan mudah bak takheun Teungku, tapi payah watée maté. Nah, jadi la ilaha illallah mudah dalam kehidupan, susah dibawa dalam kemati. Ha, tuléh bak status nyang saboh. Nyan apa na idin. La ilaha illallah mudah dalam kehidupan, tapi susah dibawa dalam kemati. Teuh maté payah teuteumé kheun la ilaha illallah nyan. Kan kira mangat kheun nyan sari tamong syeuruga geutanyoe. Payah bak teumeung. Nyan gara-gara até tika brok, greuh até tanyoe. Até tanyoe hai mi meutuah, nyan geubeuet geutamsil kali ulama-ulama sufi, peureséh lagée kaca, lagée kaca, meutiték itam, teuh tapeubuet desya, thét meutiték itam. Meunyoe hana tasampôh Teungku, meutiték lom, meutiték lom, meutiték. Sudah meudroe meuitam tu, itam-itam. Jadi itam nyan lagée bak meusén Teungku, bak meusén sanyo, bak kipah angén, bak meugeuratan, peulom tanyoe tong minéh laôt. Sa meugeuratan hana taboh minyeuk Teungku, meutamah geuratan-geuratan, kreuh, kreuh, kreuh. Watée ka kreuh ka lheueh geuratan Teungku, hai puta lé, hai puta lé, ban hai puta lé, meunyoe kipah angén, hai teubiet angén. Tanyoe até tanyoe ban sigoe desya meutipék ju bak até teuitam. Hana taistighfar, hana talakée meu'ah, hana talakée amphon bak Allah, meunyangkot ngon manusia, ngon manusia hana talakée meu'ah, meutamah lé singoh desya. Nyang meusti lagée lôn peugah tanyoe ureuëng nyang bak TikTok ya ejek-ejek nyan. Baik deungoe nyoe singoh tamah ya ejek nyang ku meutamah lé lom desya, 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 desya. Dan dudoe ban kreueh até, meukreueh di lidah. Man peue fungsi até ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, ikrarkan baca, baca ngon lidah, ipeubeutôi lé até. Meunyoe até han jeuet ipeubeutôi, kiban baca lé lidah. Mah han jeuet teuh aja haba bunoe. Oh, até hai tem lé. Nya, makanya yo dah. Hadirin yang dimuliakan Allah, rupanya geukheun lé Nabi Adam. Nyan maktuban meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu ya Allah, lôn teupeue ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk nyang mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah. Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon desya kamoe ya Allah, ngon beureukat Muhammad, ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan Adam, meunyoe nyan ka peugah bahasa tanyoe, sadakta nyan ka beutôi Adam. Sadakta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Meunyoe meunan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lahé. Nyan, ngon nan mantong geupeuamphon desya. Maka nyoe keuh tujuan tanyoe malam nyoe, tapeurayeuk Maulud Nabi, talakée bak Allah, "Ya Allah, malam nyoe ya Allah, ureuëng gampông Diah nyoe Pangwa ya Allah, Diah Pangwa. Neupeuamphon ya Allah, mandum kamoe malam nyoe ya Allah, neupeuamphon desya ya Allah. I kamoe kon lé ngon nan Nabi Muhammad, meulakée ya Allah ngon Nabi Muhammad, ju Nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe dan ka lheueh wafeuet, dan kamoe nyoe malam nyoe umat Nabi. Neupeuamphon desya kamoe ya Allah. Peuamphon desya panitia dakwah ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng gampông nyoe ya Allah. Neupeuamphon desya awak Abason ya Allah. Neubi ya Allah, thon-thon nyoe beubèk ipuwoe lé beulagot inoe malam nyoe." Talakée ya Allah, mandum ureuëng meukat beuamphon desya panitia dakwah. Leubeh-leubeh Allah, ya Allah, Teungku neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe nyang tukang dakwah. Kheun amin bèk neuhi. Buka? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, dalam riwayat, hi Nabi Adam nyoe rindu that keu Nabi Muhammad. Rindu that. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan ya Allah, Teungku, meunyoe ka neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, neupeuleumah Muhammad nyan sigoe lôn keumeung kalon. Rindu lôn, lôn keumeung kalon Muhammad nyan. Galom lôn peugöt, adak galom lôn peugöt, pih neupeuleumah." Nyoe gata dayah. Hawa rindu lôn keumeung kalon. Maka neukheun lé Allah, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad, ci beuet jaroe, beuet jaroe. Kalon bak inong jaroe." Ha, geuyue kalon bak inong jaroe, bak ukèe bak inong jaroe. Itu nyang peue takheun jari jempol bahasa Indonesia, bak inong, inong jaroe, ha, bak ma jaroe, ci kalon. Beuet jaroe meunoe, deuh bak ukèe. Watèe deuh bak ukèe, deuh Nabi Muhammad. Watèe geu-eu Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe Teungku, Nabi Adam meutat-tat geu, meubeuet ju jaroe Teungku, meukeucup ngon babah. Geukeucup ngon babah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, "Dum Nabi Adam sendiri, nek lôn," meunyoe basa geutanyoe, "dum Nabi Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah, rindu geu keu lôn. Maka umat-umat lôn nyang rindu jih keu lôn, oh watèe nan lôn jiseubut bak azan." Ya, watèe azan kana kheun Nabi Muhammad. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watèe kheun "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah." Nyang neubeuet jaroe ju ban dua blah nyoe, ya, inong jaroe meunoe, ya, neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah." Geuyue pruh, geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe nyang peubuet meunan han buta sampoe maté, geukheun lé Nabi. Nyan ubat mata. Ha, nyan meunyoe na neupeubuet meunan han buta sampoe maté. Geutanyong lé ureuëng buta, "Mai lôn ka buta, Teungku?" "Eh, teubleuet lom." Nyan nyang ka habéh peurtanyaan. Nyang ka habéh nyan hana tu'oh lé jawaban. Man nyang kayom buta boleh jadi geupeugét Tuhan, boleh jadi jeuet keu meunan lom, atau geupeugét meunoe. Sabe tapeugét meunan, han buta di akhi, nyang paleng peunteng. Sabab na ureuëng buta teubleuet ku, na. Lôn tuan jak haji 2014, lôn jak bayeue péng bak bank watée nyan kan, bak BPD, lôn jak bayeue péng. Na ureuëng na, keupala bank nyan, ié lôn ikheun, "Neupiôh, Teungku, neupiôh, neupiôh." Yue tamong julang kama piôh tu. Rupanya teungoh geuceurita ngon sidroe ureuëng tuha, ureuëng Peureulak, ureuëng Peureulak. Rupanya ureuëng tuha nyan, Teungku, buta cukôp treb. Buta cukôp treb, ban geuneuk jak haji teubleuet keu Tuhan. Teungoh geuceurita bak ureuëng bank nyan, "Nyoe Teungku, aneh that keujadian." Nyan sampoe geutanyong lé ureuëng bank nyan, na peureunah ipeuubat-peuubat, geupeugah nyan jameun ureuëng cit that ka. Na ijak ureuëng dokto dari Jakarta, peureunah isuntik inoe, isuntik bak brôk mata, tapi treb that ka meuploh thon. Teuma meunyoe takheun reaksi ubat, meuploh thon pane reaksi lom kan? Tapi boleh jadi geupeugah lé Allah gara-gara rindu geuneuk kalon Ka'bah, gobnyan nyang buta deuh geukalon keulai. Tapi hikmah jih geutanyoe peugah lé Allah, nyan tanyoe nyang teubleuet han geupeubuta lé Allah, meunyoe seuring kheun doa nyan. Na jeuet, Ami? Ha, lôn ulang sigoe teuk. Ha kan? Até ka azan ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na nyang peugah meunoe takheun nyan pih jeuet kan? Nyan leubeh gét cit. Ha, ana asyhadu takheun. Ana asyhadu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina. Ana asyhadu, lôn ya Allah lôn ék saksi. Raditu billah, lôn ridha ya Allah, droeneuh Allah lôn. Ya, raditu billahi rabba, droeneuh ya Allah sebagai Tuhan lôn. Alheuh nyan, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Muhammad nyan adalah rasul droeneuh ya Allah. Ya, nabi lôn, lôn ridha ya Allah. Wa bil islami dina, dan lôn ridha ya Allah Islam nyan sebagai agama, agama lôn. Nyan pih meunyoe seuring takheun nyan, nyan maté teuh seulama iman tu. Sebab ka ridha ateueh Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai nabi, Islam keu, ya, meunan. Atau meunyoe tabunoe-bunoe neukheun marhaban. Aci neukheun mi tiga ramé-ramé, marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Engka biuk sagai kan? Ha, aci neuulang. Lanjut. Tiga tu. Marhaban bi zikrillah. Ha, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, nyang meuyum dakwah lôn malam nyoe teuh, paléng kureueng nyan mantong teuingat ngon kaji. Ya, bèk rugoe nyan deungon. Jineuulang mi tiga hana lôn kheun lôn. Hanjeuet na cit buka. Nyang peurunoe nyang leubeh mangat lom nyoe sang jeuet nyoe. Ci deungoe beugét. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aci ulang. Meunyoe nyan sigoe ka jeuet teuh, ya, keu tanda gata leubeh bunoe até ka kreueh ka payah nyoe. Taulang-ulang nyan dah 18 goe, dia gaba nyang tawoe teuk tanyong lé bak ngon ingon pih tuwoe, ikei tuwoe kuntang nyoe tu. Ka lé, meunyoe meunan nyan kalon hikmah rupanya nyoe. Ka, nyan rupanya Nabi Adam meunan rindu that kepada Nabi Muhammad, di Nabi Muhammad geupeumulia nan lé Allah. Watée geupeumulia nan Nabi deungoe, Nabi geupeumulia cit. Maka uroe nyang paleng gét uroe lahé na Nabi. Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Meubeuet gaki Nabi Musa silop bak gaki keuneuk tamong. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh geusut silop Nabi Musa. Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Padahai langét nyan makhluk nyang paleng mulia, teumpat nyang paleng mulia langét. Karena di langét nyan cit malaikat mandum. Tapi Nabi Muhammad ngon silop juga u langét Isra Mi'raj, u langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, sampai trok langét ketujoh. Watée trok bak langét nyang ketujoh, na aras, na kursi, na malaikat, dumpeue lom macam-macam di hinan. Nabi Muhammad muphom, "Nyoe teumpat mulia." Meugeusut silop, Nabi muphom keudroe ka hana payah yue. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop, ka geutham lé Allah, "Muhammad, bèk sut silop. Bèk sut, sôk ju silop. Ya, leubeh mulia tayub tapak gaki gata, hai Muhammad, daripada nyan. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak bukan karena gata nyan, marah nyan tan lôn buet, Muhammad. Bloh aras nyan ngon silop gata. Ginho aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi geuék ngon silop ateueh aras. Na tom eu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP neuwoe neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Ulôn tuan uroe jih na pernah lôn tuan jak u Medan, jak dakwah sigoe, paih di Darussalam Medan nyan. Ha, hinan ka na Abu Keumala, na hotel saboh, ya, Grand Jame bèk salah. Grand Jame. Ipuwoe tulông bak hotel nyan, lipoe hotel ata ureueng tanyoe daerah Matang Geulumpang Dua, ureueng Aceh. Geukheun lé gobnyan, nyoe teupeu meunyoe ka neujak u Medan, keunoe kon sunat éh wajéb éh inoe bak hotel nyoe. Ha, beungoh sampoe geujok seudeukah lom keu lôn. Biasa tanyoe bayeue hotel, rupanya nyan hotel bayeue tanyoe. Ha, sidap cit lôn pike nyoe lagèe nyan kan. Ha, watèe lôn keuneuk woe geukheun, "Teungku, lôn inoe kamoe na beuet-beuet ngon Abu Keumala." Jameun Abu uroe jih pulang. Ha, na kitab nyoe droeneuh Teungku, nyang pat nyoe, nyoe ata Abu Keumala lôn jok keu droeneuh. Lôn cok lôn puwoe lôn lop di lôn kalon di ceurita nyan, ha, lam kitab Abu Keumala geupeugah. Inan cit geupeugah gambar-gambar silop lé Abu Keumala. Silop Nabi. Na tom eu silop Nabi? Silop Nabi kan tanyoe kana tasok si lakèe mah Abu. Tupi putéh-putéh nyan tupi haji kan. Kana nyang ibu ateueh ipeugah gambar ladôm meunoe kan. Meutuléh sab ladôm kuneng lagèe Sirul Mubtadin ipeugah meunan. Teupeudong tupi nyan, teupeue gambar nyan lagèe pintoe geureubang meuseujid keunan. Lagèe geureubang meunan, lagèe geureubang-geureubang teras. Rupanya nyan keuh gambar silop Nabi Muhammad. Man peujeuet tapeuduek bak ulèe. Nah, rupanya manusia na aras cit. Aras geutanyoe ulèe, ra'sun kepala. Aras artinya tempat yang tinggi. Nyang keuh jeuet tanyoe tapeuduek bak ulèe aras nyoe. Ha, padahai tanyoe ulèe kan na ulèe laén nunggu miyueb kan. Ha, hai ulèe teuôt maksud lôn meunan. Ya. Tapi karena ulèe jih di miyueb, hana peuduek, peuduek nyang ulèe watèe. Ya, meunan. Jadi trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Darah Nabi geupeumulia Tuhan. Nabi pernah neubeukam, watèe neubeukam Nabi neucok darah neupasoe lam kaca. Neukheun bak sidroe ureueng, "Hai, ka tulông som siat darah nyoe bèk na ureueng kalon." Geucok lé ureueng nyan meugeuba-plueng-ba-plueng teuk darah Nabi, hana geutuhong ba-plueng pih. Tinggai geupat tasom nyoe bèk jiteupeue lé ureueng. Teududoe teungoh geuba-plueng nyan tinggai nyan. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh di ureueng nyan nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara darah nyoe meujampu ngon darah lôn? Darah nyang meujampu kan payah tajieb. Geucok aju darah Nabi teungku meugeujieb tu. Kami hana tapeugah ceurita nyan, hana meunong jieb, iya. Kamoe ku dakwah nyoe kok le akai. Rupanya ka keuh lheueh geujieb aju geucok plôk-plôk nyan geubok. Geugisa lom bak Nabi. Dan geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Na neusom ka?" "Ka." "Aman?" "Aman." "Na ureueng kalon?" "Hana." "100% aman?" "1000% aman, ya Rasul." "Man pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban cara neusom lam pruet lôn jieb, ya Rasul?" "Keupeue neujieb teuma?" "Hai neupeugah droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Man darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man kiban mai lôn, ya Rasul?" Geujaweueb Nabi, "Ka keuh lagèe nyan ju." Akibat lagèe nyan, nyang keu lagèe nyan laju meulayu uroe nyoe, detik nyoe, saat nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan hikmah trok bak darah Nabi geupeumulia. Ban ka geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé nyoe, meunyoe taceurita panyang kan, nyoe ceurita panyang. Ha, maka geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat na meusangkot ngon Nabi bunoe. Ban ka geupeumulia tu di blang beuladeh, geupeumulia peurumoh geuh lé Allah. Ban ka geupeumulia peurumoh, geupeumulia aneuk geuh. Nyang ka mulia mandum-mandum nyang meusangkot. Maka geupeumulia Nabi, geupeumulia peurumoh Nabi, geupeumulia sahabat Nabi, meugeupeumulia teuk geutanyoe umat na. Peue keulebihan? Ci beuôt lôn peugah keu geutanyoe keulebihan umat Nabi nyoe cit ka meukaran. Lôn teupeue droeneuh ka meukaran ya Allah. Ka, cit umat Nabi Muhammad. Tanyoe geupeugah umat nyang akhé zaman ni Tuhan. Keupeue geupeugah akhé? Meunyoe geupeugah tanyoe awai, Teungku, awai meuninggai. Awai meuninggai trép lam kubu. Ya kan? Meusti umat Nabi Nuh jameun ho geuh lam kubu ke? Lam kubu. Emang padum ribèe thon ka dari Nabi Nuh jameun Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, kok cukup trép kan? Meuploh juta thon ka lam kubu. Tanyoe hinoe di daerah mantong. Oh, khem-khem lam kubu kan? Rupanya awaknyan lam kubu makin trép lam kubu cukup trép azeub ku. Ureueng lam kubu Teungku nyang meurumpok nikmat ka jih, nyang meurumpok laknat, oh, keujam. Maka geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet muam lé geupoh lé malaikat. Sabé-sabé meuploh juta thon ka geupoh. Maka iteubiet su sikrek umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, peue neupoh kamoe lé sabé?" Tuan malaikat hanjeuet ka jaweueb, beuh hana poh. Ma pajan neupiôh? Kiamat, kiamat baru piôh. Maka geutanyong sikrek, "Ma pajan lé kiamat?" Ka treuk ka hék. Soe lé malaikat, "Oh, hana kiamat-kiamat, awak gampông Diah Pangwa lom habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon awaknyan, kamoe turi tan. Awaknyan umat Muhammad, meunyoe ka lheueh habéh awaknyan jeuet kiamat. Ha, jadi kok treb gob lam kubu. Ya, maka geutanyoe geupeugét umat nyang akhé zaman bék treb lam kubu ka. Lheueh geupeugét umat akhé zaman tanyoe bék treb lam kubu, rupanya umu geupeupaneuk tanyoe. Nyang keuh jih tanyoe han panyang umu. Umat nabi laén, Nabi Adam 1000 thon umu geuh, na nyang 800 thon, Nabi jameun 900 thon, Nabi Muhammad 63 thon, na nyang peugah leubeh peuet uroe. Nyan umu Nabi nunggu. Mai tanyoe ék panyang umu.